qala ukuthi uthandaza singomama sasisuka siye komaDoddraft Mount Frere whatever East London sizithandazela. There were things ubaba wazivezayo from 2010 esithi sizakwenzeka sa kuvela ukuthi kwathi uqomba awuyiboni ithule ithethwayo kodwa ke kuba kutsho yena. And those things manifested. I remember during COVID, God spoke about it in 2010. Esithi ibandla libalekela caves nasezintabeni. What about there's going to be a dark time. Then wayithetha indaba ye-lesbianism iselubala isenziwe lubala. Esithi uba amalindululo elibonisa wona azawuphila ebusweni bengafuthi. Ezo zinto uThixo wayezithethile especially 2008, 2010 and 2012. Hallelujah. And then 2017, 2018 I was bothered emoyeni wami when the Lord was talking about iBayton. Esithi waqala wathi kuba 2014, 2015 wathi I have passed ixesha le-revival ebekufanele ikhona. I-revival was supposed to take place ngo 2000. It is a 50-year jubilee time. But at that time, I think it was 20 years late. Then it has delayed because we had to arrive with 70 years. 70 years of deliverance. Ethetha captivity. Ati when Israel wayebanjiwe likhoboka, it took 70 years uba akhululwe. So 2020 was a remarkable time for us. Because the enemy no longer had a foothold because that spirit had to release the Babylonian spirit. But now Satan I think round about 2016, 17, 18 kona la fake yamandla ikiyabona. Then that's when abefundisi bebesiya elwandle babuye benamandla afani ne abantu bebesiwaqi ngela xesha awe umuntu avuke kodwa akasangcwelewela. Then what about it's one of the things that as God is speaking about restoration, ibandla and the leaders, they need to go back and take that power. Because when abafundisi baya emanzini beyofuna ukuthwala batshintshisa ngamandla uThixo bebanike wona. So the powers of darkness had power ezizibone kwezona za operating as. So there is that now, hence there is power esuke emanzini noma mlambo bephuma. It is because abagcotywa bathathe amandla ebewanikiwe bayoshintsisa ngawo. Hallelujah. Amen. Now it was 2015, somewhere there 15, 16. Ratio umakulona 110. Atuba masihambe siyomgquma siyobatisa lamakhulu. Asisendleleni ndikhwele nabanye omama abadala bemotweni, young and old. Atuba nina uthetha ukuthi athi khange nini iBayton generation before you. Athi what they have done bahamba nani benganinikani iBayton. Because there are things endibaxelele zona nathi mabazenze abazenze. And now they see that manifesting in you. So babambe iBayton bahamba nana phekaleni. Atubawo, I'm giving you 6 years. It was 2018. Atubawo nina ndininika 6 years yobani ngithisi iBayton to the next generation. Wow. Ukuze libe nexesha lokubakhulisa. Okay. Did you know 6 years? 6 years is about. I think I 2024 without anyone reminding. Abantwana bagqabhuka bathi God is giving us a Bayton. 2024. The next generation.
Now the issue that was bothering me, if you are going to give someone a baton, how do you now all along when you listen to what Germany in Buya is what we revival? Mnaboma manibabiza tumabasuka East Cape. Can you mean go and set your maka manibabiza? Bible. Can you all along in Buya Basuka money? Now how do you give your child a baton and nobody going? How do you sustain that? Oh wait, and so as a one. Now to me that was a concern. I-concern ethi ndimnika njani umntana amilifa engelo lapho elibonekwe ngabakolwane. Number 2, I had a problem ethi father uthanda uma usiboleke i-anointing. Unepisha efathi manje ukuthwala imali sisiso nathi simane sikhwaba. To me something was not right. Now, dear women, posting and 7 deposit, Tinker and Pamaski address, and I can kind of general coin. That can like a magazine conference, man. City Ubao, corner, that's what I was about to say, because it takes left. Because I'm also in business, if to sit to call. And then why would we be busy with Utikoga schooling? You don't never sing it now, your inner woman is higher Sheraban. That is my concern. High science and many conference, I don't post in the highest Yancy, Mancoso, my saying high science. Hey, what won't see my arm? Abantu babesonyuka ngamadonga bengabambelelanga nawo. Okay. Amandla kaThixo ayezithethelele khona. Then athathe ukhona la. Singaqhuba because after the conference nathi kuye ukuba bawuvelanga sizabakhulula abantu. Sizabakhulula. Ngeke kaloku uxelele umuntu unobophi. Manje unopopa lababizo umuntu unobophi unopopa kakho. Now, it was that year. Then we made a covenant with God, I think, on your behalf. Sathi ke ngoku sicela intoba uba uthi uyafuna ukuba nathi sicela usiphathele into zethu. Masingamane siphathele. It's either uyasifuna okanye usifuna. Sisaphele itsheke yethu sizozigcinela. Okay. Yeah. Uyabona? Uthixo wethu makazohlala nathi. Ngoba iyabonakala le nto uyayifuna le nto uyifunayo ukuthi but thina asikwazi ukuhlala nawe. And futhi asikwazi. Ngoku khawusuke kwabanye abantu ngqamane nathi. That is the deal that we made with God. That gave us time. Yokubana sifumane ibaton yesizukulwane esizayo. That abantwana baku experience. Unepisho manje sitemnane lapho uThixo ukhona. Abeqombazanga mbona apha kuwe. So wena uhambisa nje insomi ukuba kathi ukuba akazange abonwa apha kuwe. And God has been faithful. Now, consistently between those years, uba wamane sithi kumnxa ndithandaza athi thandaza uqale eKokstad uyotshona eTsitsikama. Dimani sithi ba uKokstad seKZN athi ngithe qale eKokstad uyotshona eTsitsikama. Not last year 2020, it was 2021, 2022. What about? I want you ubaniqale a footprint that is going to cover the whole of Eastern Cape.
You must ignite the fire of prayer and revival. Niqale phezulu niyoyibisa zansi. Yabona ke umahluko ke phakathi kwale move naniqhelekileyo ayina position le. In a job. Now, andinike notes ezithi, I think I presented that wathi ngoku ndizawusebenzisa ii-movements. Wathi ezizawukwazi ugalopha zikhawuleze zivune zii-movements. Wathi icawa ayizukwazi uyenza le nto because we are against time. Wathi movements are the ones ezizawukwazi ukubreaka forth kwi-grounds ezingasetyenzwanga. Number 2, wathi kukhona ii-networks kwintsebenziswano yamabandla. Wathi zona zizo uthi i-movement bazalwane. When you are a movement, you move. So much to insist that when you use a sense of matter. Move. Because if you get by getting and then about to be I walk about my move. Woman move. Then you want to move. Then you must move. When you move and move. Then you just move. Because the two calendar when any uzawusenza sibe ngama-ZCC okanye sizibone sesinamagqala because nelungu inemikhumba. Now, whatever in networks, as workers, we ought to work together. Okay. We ought. It is compulsory. But as cause university to a compulsory. Uthi tongo kakanamhla ubona kusoba mntu. Wane bandleli khulu lalincinci uthi kwakanathonya lonto ufuna iunity ibandleli united. Ngoba into ozawuyenza uzawuvela uthi gqi uthi kuyindlela. Onyethi gqi elimehlo nizawukothi usizulu nini. Ngoba nolibandla lakho lingalikhulu ununwele. Uciba wongamile nje hlala ibandla lakho lidwele because usinwele. Nokathi ubalekile singakuchela inwele. Omnye lidolo. Ngoba uphakaza wedwa uzasothusa. Khangela indlela, ukhangela amehlo, ukhangela inhloko, ukhangela imilenze, indawo because ukhangela umzimba wakhe. Hallelujah. Let's get our concepts right. Sikunye bazalwane. Masingazama ucreate into ngexesha elirongo. Lakela khona elaxesha loba Moses bathi gqibodwa, ne? Ayililo eli. Endisikulo ayililo. Amen. Now, I don't know. Movements. Athi ke ngoku the church, the local church, yona yiyo ereceive lamiphefumulo iyikhulisa. Movement makamuve ashiye imiphefumulo ikhuliswa. Yeah. So kuphakaza nabantu i-movement uzakwenza abantu badlala ujingi. Abantu funeka begangiwe li-local church ibakhulise in the ways of the Lord and when I move. I think ndigqibile apho kulosara kulo part. We have dealt with the baton. Number 2, syllabus.